Salve, sodalis, bene venisti. Hodie legemus textum. Legemus epistulam Senecae ad amicum Lucilium. Seneca est scriptor romanus. Seneca scripsit multas epistulas. Epistulae sunt litterae quas ad amicos nostros scribimus. Seneca scripsit epistulas morales. Cur morales? Quia in illis epistulis Seneca docebat, scribebat de rebus moralibus, de rebus ad animum pertinentes. Quo modo vivere debeamus? Quo modo bene vivere possimus? Scribit Seneca in Epistulis. Et Seneca epistulas suas scribit ad Lucilium. Lucilius est amicus Senecae, et Seneca epistulas multas mittit ad Lucilium amicum. Hodie volo legere tecum epistulam primam quam Seneca mittit dat Lucilio amico. Sed hodie legemus textum simplicissimum. Si incipis discere linguam latinam, noli timere, nam legemus lente. Et si non omnia vocabula intelliges, nisi omnia vocabula intelliges, bono animo et laeto animo sis noli timere, nam te rogo unum, conare percipere sensum totum, non singula verba, sed totum sensum, totius textus. Legamus incipio. Incipit epistula Senecae ad Lucilium prima. Seneca Lucilium suum salutat. Hoc modo incipiunt multae epistulae Latinae. Seneca vel Irene vel Manlius aliquem amicum salutat. Et Seneca salutat amicum Lucilium. Ei dicit salve Lucili mi. Lucilius est suus, est Senecae, quia est amicus. Seneca Lucilium sum salutat. Hoc facere debes mi Lucili. Libera te et tempus tuum collige et abe tibi. Incipit epistula. Et in hac epistula Seneca vult docere amicum, vult praecepta dare. Seneca est quasi magister amici, vult eum docere, vult praecepta multa dare. De qua re? De tempore. Tempus curdit, tempus transit. Orae transcurrunt, et in orologio possumus videre horas transcurrentes. Ergo tempus fugit. Nos debemus bene uti tempore. Et Seneca monet amicum, quo modo tempore bene uti possit? Ergo scribit Seneca: hoc facere debes, mi amice Lucili. Liberate, liberate. Id est si quasi vinculis, est ligatus, est captivus, debete liberare Lucili. Et debes colligere tempus tuum, et tempus tuum debes abere tibi. Ut videtis in imagine, puella colligit rosas. Et ergo, Lucilius debet colligere
tempus colligere horas et habere servare sibi. Non debet tempus iacere, debet tempus servare, colligere et habere. Quod tempus? Id tempus quod aut ali homines a te rapiunt, aut surripiunt, aut ipsum fugit. Quod tempus debet colligere, Lucilius? Id tempus quod ali homines, ali amici, aliae feminae, ali viri publici, rapiunt. Rapere significat sumere. Et homines tempus rapiunt a Lucilio, aut surripiunt. Surripere venit ex rapere. Rapere significat sumere, vi. Surripere significat sumere, sed clam, surripere. Aut ipsum tempus fugit. Aut homines surripiunt tempus, aut rapiunt, aut ipsum tempus fugit, cur quia tempus fugit. Verum est id quod scribo, dicit Seneca, verum est. Alia tempora rapiuntur nobis, alia tempora surripiuntur, alia tempora fugiunt. Hic Seneca repetit id quod dicebat antea. Alia tempora, id est, aliae orae rapiuntur, aliae surripiuntur, aliae per se fugiunt, solae fugiunt. Sed tempus iacere, maxime turpe est, cum per negligentiam accidit. Tempus iacere significat tempus perdere, non colligere, non abere, sed perdere, iacere. Iacimus astas, milites astam iaciunt. Possumus tempus quoque iacere. Tempus iacere significat tempus non abere sibi, sed perdere. Et turpe est, foedum, indignum tempus iacere, non pulchrum est, non bonum. Et quando maxime turpe est tempus iacere? Cum accidit? Per negligentiam. Negligentia est contrarium curae. Curamus res, si bene inspicimus, si bene observamus, videmus, sed negligimus, si non curamus, ah, mea non refert, negligimus res. Et maxime turpe est tempus iacere, si hoc accidit per negligentiam. Negligentia est causa. Si negligentia causa est, turpe est tempus iacere. Quia homines debent tempus colligere et habere, non iacere. Et pergit Seneca, audi me, mi Lucili, ausculta, auribus. Maxima pars vitae fugit, cum homines male agunt. Maxima, magna pars vitae, maxima fugit, cum homines male agunt. Male agere quid significat? Tempus iacere, tempus perdere. Tempus non bene adibere, tempus perdere, non bene vivere. Ergo maxima pars vitae fugit quando cum homines male agunt. Magna pars vitae, non maxima, sed magna pars vitae fugit cum homines nihil agunt. Si nihil ago, tempus iacio, et vita, tempus vitae, fugit. Agere significat facere. Cum homines male agunt, male faciunt, turpia, improba, non bona agunt, maxima pars vitae fugit. Cum homines nihil agunt, cum dormiunt aut iacent in lecto, et nihil faciunt, magna pars vitae fugit.
Tota vita autem fugit, cum homines alia agunt. Si alia agimus, si alia facimus, quae non sunt bona, sed si tempus iacimus, tota vita fugit, non pars minima, non pars magna, non pars maxima, sed tota vita fugit. Ergo, si maxima pars vitae fugit, hoc non bonum est, sed si tota vita fugit, hoc est peius. Ergo, non debemus male agere, non debemus nihil agere, et non debemus maxime alia agere. Alia quam vitam ipsam debemus vivere, debemus ea facere quae vitam bonam pulcranque faciunt. Non debemus alia agere. Debemus nunc in hoc tempore presenti esse et facere agere ea quae facimus nunc. Si non facimus hoc, nisi hoc facimus, tempus vita fugit, tota vita fugit, et nos tempus iacimus. Et pergit Seneca, et rogat Lucilium, dic mihi, dicere, dic mihi, imperat Seneca, quis est, qui tempus aestimat, qui omnem diem aestimat, qui intelligit se quotidie mori. Rogat Seneca, quis est homo, mi Lucilii, dic mihi, quis est homo qui aestimat tempus? Aestimare significat magnum pretium ponere, significat putare hoc esse magni preti. Et quis est homo, rogat Seneca, qui aestimat tempus? Qui putat tempus esse pretiosum? Quis est homo qui omnem diem aestimat, non tantum diem unum, sed omnem diem vitae. Et quis est homo qui intelligit se mori quotidie? Quotidie significat omni die. Eri odie cras quotidie. Et dicit Seneca, quotidie morimur. Mori significat non vivere. Et cur quotidie morimur? Quia si non bene vivimus, si tempus iacimus, si tempus perdimus, non vivimus, mortui sumus. Ergo dicit Seneca, dic mihi, Lucilii, quis est homo qui bene vivit, qui tempus aestimat? Non solum tempus, sed qui omnem diem aestimat. Quis est homo qui intelligit se quotidie mori, qui scit se quotidie mori. Nam, hic est error noster, quod mortem putamus post nos esse. Hic est error, hoc est mendum noster, dicit, nostrum mendum, dicit Seneca. Hic erramus. Erramus quia putamus mortem esse post nos. Immo, post nos. Putamus mortem esse post nos. Putamus nos vivere et post esse mortem. Sed non est sic. Mors est ante nos, cur, hoc dicit Seneca. Sed magna pars eius iam ante nos est. Bene, ergo, nos putamus mortem esse post. Sed magna pars mortis iam est ante nos. Cur? Omne tempus quod ante nos est, iam mortum est. Tempus quod iam ante nos est, est mortum. Non possumus hoc tempore uti, ergo mortum est tempus, non vivum. Fac ergo, mi Lucilii, id quod scribis te facere, omnes horas tuas bene vive. Nunc Seneca consilium dat Lucilio. Fac, id quod scribis te facere. Debes facere, Lucili, quod scribis te facere, id est bene vive
omnes horas tuas. Debes bene vivere. Debes horas omnes bene vivere, non tempus perdere. Qui enim diem odiernum, id est hodie, bene vivit, minus crastinum diem expectat, nam dum alia agimus vita fugit. Ergo, qui enim, id est nam, qui bene vivit diem odiernum, qui hodie nunc bene vivit, non expectat, minus expectat diem crastinum, id est cras. Si nunc bene vivimus, contenti laeti sumus hodie, neque expectamus diem crastinum. Nam, dum alia agimus vita fugit. Si nos non putamus, nos nunc debere vivere bene, vita fugit, vita transcurrit. Ergo debemus hodie bene vivere. Non debemus expectare cras ut bene vivamus. Nam dum alia curamus, dum alia agimus vita fugit. Et pergit Seneca. Seneca hic scribit tempus esse quasi bona. Bona sunt pecunia, sunt divitiae, et tempus, secundum Senecam, est fortuna, sunt bona tempus, est aliquid preti maximi, sicut nummi, sicut pecunia. Scribit Seneca, omnia bona, omniae divitiae, omniae possessiones aliena sunt. Alienus significat non noster, non est meus, non est tuus, est alienus. Omnia bona, lucilli, aliena sunt. Tempus tantum nostrum est. Tantum unum habemus, tempus, quia calamum possum perdere, divitias meas, pecuniam, possum perdere. Si tempora mala sunt, omnia perdo, sed tempus meum est. Nemo potest mihi tempus surripere si ego non volo, si ego nolo. Tempus tantum nostrum est. Tempus est sola res, una res quam habemus. Hoc unum nobis dat natura. Natura nobis dat hoc unum solum tempus. Et est rex fugax et incerta. Nam nobis tempus rapere potest qui vult. Tempus est res fugax, id est res quae fugit. Est res incerta, tempus non est certum, est incertum. Nam, qui vult, potest nobis rapere tempus. Si nos tempus perdimus, si nos auscultamus, audimus amicos, qui queruntur, qui nos taedio afficiunt, si televisionem spectamus, tempus perdimus, ergo televisio, amicus, nobis tempus rapit. Qui vult, potest nobis tempus rapere. Ergo tempus est res fugax, quae fugit, est incerta. Fortasse me interrogas, Lucili, scribit Seneca, quid facis tu, o Seneca, qui haec me doces? Hoc est rogatum Lucili, et Lucilius rogat Senecam. Tu haec me doces, Seneca, tu vis esse magistrum meum, sed tu quid facis? Tempus ne perdis, an bene vivis. Respondeo libere. Seneca respondet libere, verum dicit. Ita facio, ut homo, qui pecuniam suam impendere amat, sed diligens est. Quanta pecunia impenderim scio? Ergo respondet Seneca,
Ego, Seneca, ita facio ut homo qui amat pecuniam suam impendere. Impendere pecuniam significat emere bona, emere res. Pecuniam impendio si anulum emo. Pecuniam impendio si cibum emo. Et Seneca facit ut homo qui amat multam pecuniam dare, pecuniam impendere, sed est diligens. Diligens est qui curat. Nam Seneca scit, novit, quanta pecunia impenderit. Scit quanta pecunia abuerit initio, et scit quanta pecunia abuerit abeat in fine. Scit quanta pecunia impenderit. Non possum dicere me nullum tempus perdere, scribit Seneca. Non possum dicere me nullum tempus perdere. Ego quoque perdo tempus, ego quoque tempus iacio. Sed possum dicere quid sit id quod perdo, et cur id perdam, et quomodo. Seneca perdit tempus ipse quoque, sed scit quid perdat, scit se tempus perdere, scit cur tempus perdit, scit utrum tempus perdat apud tonsorem, qui capillos secat, scit an tempus perdat apud aspiciendo merces in tabernis. Et scit etiam quomodo perde tempus, ambulando, aspettando televisionem, audiendo amicos, malos, hoc modo perde tempus Seneca, et Seneca hoc scit. Scit potest dicere quid sit id quod perdit. Potest dicere Seneca, hodie perdidi 2 horas, vel, hodie decem minuta perdidi aspiciendo telephonum meum. Causas paupertatis meae tibi dicere possum. Possum, dicit Seneca, tibi dicere causas paupertatis meae. Paupertas est inopia pecuniae, pauper est qui paucam pecuniam abet, qui nummos paucos abet. Et pauper est etiam qui parum temporis abet, qui perdit, qui iacit tempus multum. Ergo Seneca potest dicere causae, causas paupertatis. Cur Seneca pauper temporis est? Seneca potest respondere, potest hoc dicere, potest dicere hodie 3 horas in telephonum meo degi, et viginti minutas degi aspiciendo res stultas ex fenestra, nescio. Sed ego, dicit Seneca, sum ut multi homines, qui non suo vitio ad paupertatem venerunt. Omnes eos consolantur, sed nemo succurrit. Ego, scribit Seneca, sum talis, quales multi homines, non pauci, multi homines, qui non suo vitio venerunt ad paupertatem, non sua colpa, non sua culpa, nam vitium est contrarium virtutis. Homines habent vitia, et habent etiam virtutes. Virtutes sunt res bonae, vitia sunt res malae. Vitium est avaritia, si sum avara, hoc est vitium. Virtus est, est exempli gratia, affabilitas, si affabili sum, si sum bona amica et volo bene loqui de omnibus, est virtus haec. Ergo sunt vitia, sunt virtutes. Et Seneca est ut multi homines qui sunt pauperi, sunt pauperes, sed non suo vitio, sed vitio aliorum hominum.
Et quidagunt homines cum pauperibus? Omnes homines eos consolantur, omnes homines pauperes consolantur, et eos conantur facere laetos, et dicunt, noli plorare, o pauper amice mi, sed nemo succurrit. Omnes consolantur, omnes verba dicunt, sed nemo eos succurrit, nemo auxilium fert, nemo dat pecuniam, nemo adiuvat. Sed omnes consolantur. Et Seneca est ut illi homines pauperes, qui non suo vitio ad paupertatem venerunt. Cur quia Seneca perdit tempus, ut omnes homines perdit tempus, sed non suo vitio. Seneca non vult tempus perdere. Quid ergo? Quid vis? Homo qui pauca abet, sed laetus est, non est pauper. Homo qui abet pauca, qui paucam pecuniam abet, sed est laetus, est sed gaudet, non est pauper. Sed tu, Milucilli, serva bona tua, hoc est consilium Senecae, est monitum. Tu, Milucilli, debes servare, colligere, abere bona tua, id est tempus. Si nunc servare incipis tempus, bono tempore incipies. Bonum erit si nunc, si hodie incipies se tempus servare. Hodie debes tempus servare, Lucilli. Nam, ut parentes nostri dixerunt, non iuvat pecuniam servare cum iam in fundo est. In fundo enim non solum minimum, sed pessimum est. Vale? Ergo scribit Seneca, ut dixerunt avi nostri, parentes, patres nostri, non iuvat pecuniam servare cum iam in fundo est. Ergo hic est fundum, fundus basis. Habemus vas amphoram, et hic est fundus. Fundus est ima pars basis. Et si habemus vas plenum pecuniae, et sumus iam in fundo, id est pecunia, est paene finita, non habemus multam pecunia, habemus paucam, sumus in fundo, non iuvat pecuniam servare. Serum est. Serum significat non incipimus bono tempore, iam sumus tardi, iam pervenimus tarde. Serum est, non iuvat, non iam iuvat, non prodest, non utile est, inutile est pecuniam servare, cum iam pecunia est in fundo. Cur? Quia in fundo vasis non solum minimum, non solum res minimae, sed etiam pessimae sunt. Vale, se vale Lucilli, dicit Seneca. Ergo, debemus incipere tempus colligere, servare, abere nunc, non in fundo, sed nunc. Debemus nunc incipere, et Lucilius quoque debet nunc incipere, scribit Seneca. Ergo, quid discimus ex hac epistula? Debemus tempus nostrum colligere et servare, quia hoc modo bene vivere possumus. Si mentem nostram habemus nunc tempore praesenti, si autem cogitamus de die futuro, de die crastino, aut si tempus perdimus, si agimus res stultas, res quam non sunt bonae nobis, tempus perdimus, sed oporte tempus colligere, abere, servare. Ergo, legimus lectionem simplicissimam, non simplicissima, est iam difficilis, ergo valete, tempus servate, tempus abetote vobis. In proximum valete.